Ndandiyibona ngathi yinto nje, sasingenangxaki. Khumbula ngenye imini ityeya yomnqophiso ithathwe ngamaFilisti, yafike yawaxaka. Xa eyibuyisa indoda idlula ngakuyo le tyeya, isikekele le tyeya ibe ngathi yawo, yayitsibela le ndoda, yayibamba ithi yanceda. Uthi uThixo wayibulala ngoko nangoko, ngoba into kaThixo ayiphathwa noba kanjani, akadelelwa uThixo, uThixo akabizwa noba kanjani. Kodwa kunomntu owathi, Thixo, ndiyazinikela ukuze bakwazi ukubiza noba bakubize kanjani, thatha ngako umzimba wam ukuze bathi xa bexakekile bakubize, bakubize, bangakubizelwa kodwa bakubize. Abazukubizelwa, bazukubizelwa. Onxaniweyo uzoziyela, kodwa ungayi ungazi uba bekwenzeke njani ukuze ukwazi ukuya. Ubuke waya ulibele uba bekwenzekeni, uzuba uyakwazi namhlanje ubuya kungenxa yegazi likaJesu. Asetyenzwa, asetyenzwa. Thixo ke ngoku unomsindo wokuthi abantu yonke le nkxamleko yakhe bayithatha for granted. Kungako sizoba nale ngqondo ezayo emhlabeni, ingqondo ezayo emhlabeni, kodwa izuhlala xesha lide, izawuthi gqi.